Manila. Kasasi on kires. Absoluutselt. Adrenaliin. Süda klopib. Asi on tõesti kires. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Ja Eesti võimas surve jätku. Oi, milline võimalus Kasanali! Ei, vastane peksab palli taas Audi. Palli võist korral jokutab. Mis ta teeb seal? Sinov viskab ise kiire Audi. Eesti läheb taas. Mõõda parema tär. Sinov saab palli tagasi. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Начнем играть. Пойдемте. Toeta kohaliku jalgpalliklubi. Meie oleme teie lähedal üle terve Eesti. Ole osa sellest. Tere hilist pärastlõunat, head Soccernet TV vaatajad. Oleme otsepildiga siin Kadrioru staadionil, kus nüüd kohe samuvad platsile Nõmme Kalju ja FC Kuressaare, kes asuvad omavahel paremat välja selgitama Premium Liiga 23. Vooru kohtumises. Nõmme Kalju, hetkel liiga tabelis 4. Positsioonil, Kuressaare 8. kohal. Kalju positsioon liiga tabelis kindlasti mõneti turvalisem nende ümbruses. Need punktivahed on veidi suuremaks kärisenud. Mitte, et nad sellega ilmtingimata rahul oleks, Kalju mastaabiga meeskond tahab kindlasti alati püüda seda tabelitippu, esikolmikut ja miks mitte ka meistritiitlit. Tänavu paistavad nad sellest veidike kaugemale jäävad, aga kindlasti nende jaoks veel palju mängus ja nad tahavad end tõestada. Kuressaare tabelipositsioon 8. Selja taga Pärnu Vaprus ja Tartu Tammeka vastavalt 2 ja 4 punkti kaugusel, ehk neil on kõvasti, mille nimel võidenda, et mitte korrata seda, mida nad on siin viimastel aastatel omajagu teinud, ehk mänginud üleminekumänge.
Eespool Viljandi tulevik juba 6 punkti kauguselt, tõsi tulevikul ka 2 mängu rohkem peetud, aga ikkagi see vahe seal on selline, et noh, Kuressaare peab nüüd 2 mängu võitma ja siis on nad ühe pulga peal, ehk et ei ole ka ees midagi nii võimatud. Nende jaoks jah, sisuliselt kõik veel enda kätes, Kaljo peab veidikene lootma ka sellele, et aitavad kaasa teiste siis konkurentide tulemused neile. Premium liiga hümn kuulatud ja läheb loosimiseks. Nõmme Kalju täna siis esimest korda mängib uue särgisponsoriga nimega ehitud särkides. Nimelt, nagu näha siin ka külje pealt Aleksandr Kulinitsi särgilt, siis rämmar seal kirjas on. Nende siis koostööpartneri viie miinuse kaubamärk. Ja vaatame siis. Kohtunikud ka. Tänast mängu vilistab Joonas Jaanovits, kes on tänavusel hooajal vilistanud Premium liigas enim kohtumisi. Nimelt on neid siis tema hingel juba 16 ja täna on 17. Teda abistavad äärtel Riivo Stolts ja Lauri Salei ning neljas kohtunik on Kristo Külli-Astinen. Meeskonnad teevad siin veel väikseid energiaringe ka. Käime koosseisut ka üle meeskondadel. Koduvõistkond Nõmme Kalju. Täna neil ei ole väravas esiväravavaht Marko Meeritsat. Teda asendab siis tavapärane selline mängiv väravahtide treener, kes on ikkagi nüüd hooaja teises pooles vähemalt ei ole platsil pidanud käima. Sergei Lepmets numbril 12, kaitseliin vasakult meeskonnakapten. Aleksandr Kulinits number 2, number 4 Vladimir Avilov 5, Giannis Tsivelikidis. 26 Andri Markovic. Kontrollivate poolkaitsjate rollis 6 Denis Tjapkin ja 15 Igor Subotin, vasakul äärel 21 Maksim Gusjev, paremal 22 Kaarel Usta, ründaja all 8 Vladislav Homutov ning tipuründaja kohal 24 Alex Mattias Tamm. Ja paistab, et Kuressaare, enne kui Kuressaare koosseisu juurde läheme, siis paistab, et tehakse siin seda endale omaseks saanud taktikat, et nii kui kohtuniku vile kõlab, siis pall kaugele auti ära. Ja vaatame, Joonas Jaanovitsi vile kõlab ja Sander Laht virutab palli küljeauti ja Aleksandr Kulinits saab selle sealt mängu panna. Aga Kuressaare koosseis siis ka väravas number 77, Kristen Lappa, kaitseliin siis on kolmene, keskaitseliin 15, Märten Pajunurm, meeskonna kapten, 4 Ranon Kriisa, 3 Markus Allast, vasaku nii-öelda siis wingbacki kohta täidab 22 Mairo Miil, kui siin kohe keskajal viga ja Kuressaarel võimalus pall kasti riputada. Jah, vasakul 22 Mairo Miil, paremal 87 Rasmus Saar, keskpoolkaitsete rollis siis 35 Artjom Jermatšenko ja 33 Karl Mööl. Ning ütleme siis alumised kaks ründet, 11 Silver Alex Kelder ja 26 Sander Laht ning üksinda tipus 27 Mattias Männilan. Aga vaatame siit, Laht riputab palli tagumisse posti ja seal kas oli Subotin see, kes jala vahele sai. Aga Kuressaare suudab palli säilitada, Mööl murrab kasti poole, Usta ripub tal küljes, aga suudab äärele palli mängida. Posti Mööl, aga see pall on nüüd ebatäpne ja Lepmets saab oma väravalt alustada. Pingid ka, Nõmme Kaljul pingil varuväravaht Henri Berk ning väljakumängijad Aleksandr Ivan Jušin, Aleksandr Volkov, Emir Tikaev ja Pavel Marin. Kuressaarel väravaht Magnus Karofel ning väljakumängijad Michael Schöning Larsen, Oliver Rass, Sander Seeman, Peeter Klein, siis endine Nõmme Kalju mängija, kes suvises ülemineku aknas Kuressaarde siirdus. Premium liiga legendiks võib pidada Kuressaare pingil olevat Rauno Tutke, kes oma karjääri jooksul oma jagu kohtumisi Premium liigas mänginud ja väga mitmeid erinevaid klubisid esindanud, nüüd siis juba mitmendat aastat FC Kuressaares ning ka ründaja Otto Robert Lipp jõuab pall, kas oli see Jermatšenko, kelleni pall jõudis, aga paraku sulu seisu. Ja Kalju saab rahulikult alustada, aga esimese 2 minuti jooksul võib isegi öelda, et Kuressaare on teravamalt alustanud nii palju, kui seda siin esimese 2 minuti jooksul tõsiselt võtta saab seda, et kes on siin alustanud paremini ja kes kehvemini. Tõestada on mõlemal palju ja Kalju võib-olla valis sellise taktikaga ka teadlikult. Aga jah, hetkel Kalju veel Kristen Lappa
Kristen Lapa valvatava värava esisele kolmandikule jõudnud ei olegi, nii et Uressaare on alustanud kontrolli omalt. Männila on totsiti, aga Civelikidis on hästi vahel ja katab palli. Omutov. Nüüd saab Kalju tulla vasakult äärelt Kusev, aga seal on allast väga hästi vahel. Niil. Ja Kuressaare kaotab kohe palli tagasi. Omutov. Kulinits. Aga out. Selge on see, et Kalju täna siit vähema kui võiduga mitte mingil juhul leppida ei taha. Seda ütlesid ka meeskonna peatreener ja mängija enne kohtumist, aga nüüd on Tamm kasti murdnud ja allast ripub tal küljes, aga Lapalt väga hea tõrje. Tamm pääses Lapaga silmitsi, aga Lapalt väga hea jala tõrje. Tegelikult läks ka nurk veidike teravaks, aga suutis Lapa selle löögi sellest hoolimata ikkagi selle kaasabil siis pigem isegi pareerida. Aga nüüd kinni Kuressaare palli Kaljule tagasi, Läknets. Kaadalt ehitama. Usta parema äärel. Ja mängitakse Markovic jooksu peale ja Markovic saab paremalt äärelt kasti murda. Markovic on kastis ja terav pall väravast läbi ja sellele paneb Märten Pajunurmi ala vahele ja mängu esimene nurgalöök Nõmme Kaljule. Mida paistab, et lähebki toimetama Andri Markovic. Vaatame siin kordusest veel seda Tamme momenti ja oli nurk veidi terav, aga tegelikult ikkagi väga hea võimalus ja Lapa suutis hästi sinna oma jala vahele susata ja selle palli tõrjuda. Markovicilt tuleb väljapoole kerib pall. Tuleb, aga see on väga kehva kohe siia. Tundus natukene nagu oleks juba hoojooksu sammud sassi jäänud, et see pall niimoodi ebaõnnestunud siia ette posti tuli. Aga küll jaut jääb Kaljule. Pikk out, aga sellele paneb pea vahele Märten Pajunurm. Kulinic. Ja nüüd mööda vasakut äärt. Aga nüüd tegi allast väga hästi seal. Kattis palli Kulinitsi eest ja Kuressaare võidab palli ja nüüd on põhimõtteliselt 2-2 vastu rünnak, aga kas on Sander Lahti jõudnud suluseisu? Pääseb küll 1-1 Leppmets, aga said Kalju kaitsed juba aru ka, et seal peab olema suluseis ja see suluseis seal tõepoolest ka oli. Nii et Kalju saab alustada vaba löögiga. Jah, mõlemad meeskonnad tegelikult, koondise paus oli ka neil seljad, aga kuigi kumbki koondise pausi ühegi mängijaga ei panustanud, aga koondise pausile mindi vastu. Mõlemad läksid siis kaotuse pealt, Kuressaare kaotas Paidele, kui vaatame, nüüd mängitakse Homutov kasti väga hästi vabaks, seal on allastal vastas, aga Lapa natukene puterdas, aga sai sinna hästi ikkagi käed vahele selles mõttes palli. See, kuhu ta selle palli lükkas, ei olnud võibolla see, kuhu ta seda tahtis lükata, aga kõige tähtsam on see, et pall on värava eest minema ikkagi saadud ja nüüd on Kuressaarel ka küljeaut kasutada. Aga mõlemad võistkonnad tegelikult nende siis eelmine Premium Liiga kohtumine 2-0 tagasi ja ei saa rääkima hakata, sest et Kalju tuleb uuesti rünnakule, aga pall küljeaut ja siin on Sander Laht nüüd pikali maha jäänud. Hoiab jalast kinni, Joonas Jaanovits läheb, inspekteerib ka olukorda, vaatab, mis ja Laht küsib viga, aga seda Jaanovits ei andnud ja juhu siis seda ka ei olnud. Markovic otsib, kelle lauti visata Usta pakkus kõvast, aga nüüd tuleb leiab hoopis Subotini väga hea palliga, aga Subotini tsenerdus on selgelt liiga kõrge ja läheb küll ja auti. Aga jah, mõlemad võistkonnad eelmise kohtumise kaotasid. Kuressaare jäi alle siis Paidele, 1-4, see oli siis ikkagi võrdlemisi ootuspärane tulemus, arvestades meeskondade mastaape ka, et Kuressaare jaoks kaotus Paidele ei ole mitte midagi katastroofilist. Kalju
Võib-olla peab natuke rohkem küüsinerima, sellepärast, et nemad ei talla Levadiale, kes on no, ajalooliselt olnud neil ikkagi selline nii-öelda potentsiaalne hammustamismaterjal, kui nüüd saab Kuressaare keskväljal karistustöögi, oli see Kulinic, kes vea tegi või ei, see on Civelikidis, jah, Civelikidis tegi seal, tegi Sander Lahele vea ja pall Kuressaarele, aga jah, Kalju jäi alla Levadiale. Keda varasemalt on ikkagi varasematel hooaegadel siis on suudetud hammustada, aga tänavu on jah, neist juba ikkagi selgelt maha jäädud. Seal oli siis mängu lõpptulemuseks 1-2. Tuuakse diagonaalpall siia vasakusse äärde, kus on Rasmus Saar, aga Andri Markovic on tema ees. Kuressaar saab uuesti ehitada. Aga Mattis Männilane puure veab teda seekord alt ja out Kaljule. Aga Kuressaar ei ole nendel esimestel minutitel küll nagu ilmutanud seda, et nagu mitte mingisugust aukartust neil oleks. Nad võitlevad nagu võrdne võrdsega Kaljuga ja üritavad oma tugevustele mängida kindlasti. Ja loot, et see toob ka tulu, aga Kalju otsib taaskord pikema palliga eest Tamme. Aga taaskord on seal pajunurm vahel. Aga out jääb jälle Kuressaarele ja siit vasakult ääret on Kuressaare neid aute sellistest võitlustest juba mitu tükki teeninud. Ja jälle kõrgema palliga Tamme peale, nüüd eksib Kriisa palli lennu trajektori hindamisega. Tam saab minna kasti poole, aga see sööt oli praegu, no ega ta see tegelikult kellelegi teisele söötaga ei olnud, aga seal oleks võinud ikkagi midagi mingi parema lahenduse välja mõelda, kas või peatada selle palli kinni ja oodata, kuni teised järele jõuavad. Aga nüüd tuleb hoopis Kuressaare vastu rünnakule, aga jälle on siin püsti Lauri Salei lipp, mis suluseisu märgiks, suluseisu siis Mattias Männilanele fikseerib. Kulinic jälle kõrge palliga. Ja Kalju saab vasakult ääret teravust looma hakata Kusev. Tuleb palgastega, nüüd paneb Kriisa hästi pea vahele. Ja nüüd tuleb Kuressaare hästi vastu rünnakule ja tuleb see pall läbi ja Männilan saab minna ja... Ja aga see sööt läheb otsis lahti, aga pall läks pikaks ja nüüd lahed senderdus, aga sinna jõuab, oli see Tjapkin, kes vahele jõudis, aga jah, Männilan ja Laht said sisuliselt kahek esiminna ühe Nõmme Kalju kaitse vastu, kes oli siis antud olukorras vist Tenis Tjapkin, kui me ei eksi, aga paraku vedas Männilane sööt võibolla veidikene alt ja saagiks jääb jah, vaid nurgalöö. Vahelt pall karistus alassega, seal on Markovici pea hästi vahel, uuesti Laht. Ja tuleb ja nüüd on paanika Kalju väraval lahti väike kommunikatsiooni error vast, aga oi. Kas see oli nüüd Mairo Miil, kes siin eemalt proovis vaatama uuesti seda rünnakut. Kõigepealt eksis siin Avilov. Palli hindamisega, aga hoopis mitte Tjapkin, vaid Civelikidis paikas selle olukorra ära. Ja Leppmets kamandab omad mehed ette ja lustab pika palliga paistab. Aga vaatame uuesti, jah, siin Tjapkin ja Leppmets ei saanud päris hästi sotti, et kes nüüd seda palli võtma peab, aga noh, lõpuks said ikkagi ära klaaritud. Tjapkin lükkab ettab poole, aga seal on Kriisa vastas. Aga jääb pall siia Kuressaare kolmandikule ikkagi rippuma ja Kusev läheb eemalt löögile, aga üritus hea, aga Lapa vist ikkagi kontrollis seda olukorda nii, et ei saatis lihtsalt silmadega palli ja pall läks ka selgelt väravast mööda.
kamandab Lapa omad mehed paremale äärele kõik ja sinna nad ka liiguvad. Otsitakse seda äärt, mida siis Mairo Miil täna mehitab. Pall tuleb Kelderi peale, aga Kelder paneb seal Kulinitsile käed selga ja... Ei, vabandust, Kusjevile. Käed selga ja... Ja pall on Kalju oma. Suboti. Omutov. Ja parema särdaga Rasmus Saarelt väga hea libistamine ja saab selle palli kätte, aga nüüd Markovic viskub seal murule, aga viga sealt ei saa. Pall jääb Kaljule. Aga ja see Rasmus Saare, mis see eestikeelne sõna siis on, taklamine, oli ikkagi väga-väga kõrgel tasemel. Kuidas ta selle palli ära noppis ründajate eest. Andri Markovic auti viskama ja saab paremalt ääret, tuleb tsenderdus, ei tule, võtab ise ette Rasmus Saare. Vabandust, Jermatsenko siis. Vestel sarnased juuksed on ja natuke sassi vahepeal lähevad. Kusjev. Kulinic. Ja leiab Tamme, aga Tamm üritas hästi siin nüüd rinnaga Homutovile jätkata, aga see ei õnnestunud. Laht, aga Viilo paneb keha vahele. Kalju on läbivalt esimese siin veidi vähema kui veerand tunni jooksul üritanud kõrgete pallidega leida siis eest kas Tamme või Homutovi või kes seal parajasti olnud on. Üritanud mängida kõrgete pallide peale, mitte niivõrd ise söötudega läbi tulla. Ja kui vaadata ka meeskondade eelmisi omavahelisi mänge, siis selline kummaline, sellised kummalised numbrid kumavad sealt läbi nagu 2-0. Ehk et viimasest viiest omavahelisest kohtumisest lausa 3 on lõppenud Kalju 2-0 võiduga. Ühe võitis Kalju 1-0 ja ühe korra lepiti ka 1-1 viiki. Aga jah, see näitab seda, et kuigi Kalju on just kui paberil nagu kõvem meeskond, siis ei ole Kuressaare lasknud endale selliseid suuri pakke väga lüüa ja ikkagi on Kaljule kõvasti vastu pannud. Ja miks mitte täna teha nii, et see skoor kalduks teisele poole, aga selleks on neil on vaja väravaid lüüa ja... No, kaks korda on küll üks ühele pääsetud, aga mõlemal korral paraku sulu seisust. Tjapkin. Tam võtab Kriisa ette, aga Kriisa katab väga hästi palli ja otsib ettepoole, aga kingib kohe palli tagasi. Nüüd Mööl siis ju samuti endine Kalju mängija. Pikalt ta Kaljus mängis nüüd Männilain jookseb Aviloviga võidu, aga Kalju mees on... Hetkel kiirem ja Leppmets, maru rahulik mees, lükkab lühikese sõduga silmagi pilgutamata Avilovile tagasi ja tulevad pressijalt välja. Teeb ka Kuressaare ikkagi kõrget pressi, lahti jooksis siin ajast Sivelik Kiidist, aga jah, palli kätte ei saanud, aga Kuressaare on väga isukalt sellele mängule tulnud vastu. Nüüd saab Ustamööda paremat äärt jooksu, aga Kriisa... Lükkab palli tema nina eest auti. Uuesti Usta. Homutov. Usta. Ei käinud palli üle külje joone ära. Markovic pusib. Ja aut jääb lõpuks ikkagi Kaljule, aga kõva pusimine siin äärel käis. Ja veel üks aut Kaljul. Nüüd tuleb pikem aut Tjapkini pea peale ja Tjapkini peale võib neid pikki aute anda ja kohe on ka teravust seal karistusalas, aga Homutov ei saanud palli päris nii omaks, nagu ta oleks tahtnud seda saada. Nüüd kukub pall Homutovile ette, aga löögipositsioonile veel mitte. Markovic. Tjapkin uuesti Markovic.
aga sööt on ebatäpne ja Jermatšenko otsib kõrge palliga Männilant, aga Leppmets on vastas. Kindlasti Kuressaare täna Männilane kiiruse peale mängida neid pikki palle võib. Männilan lisaks sellele, et on kiire, on ta ju ka väga, väga tugev ja võimas selline koll seal ees, kes neid Kalju kaitsjaid kollitada võiks. Mitte, et Kaljul vähem kollit seal vastu panna oleks. Jannis Civelekidis ja Vladimir Avilov samuti ju suured mehed on. Ja nüüd siin appelleeritakse käele, aga seda ei tule ja appelleeritakse veale ja seda ka ei tule. Aga jah, Männilane tugevuste peale kindlasti Kuressaare mängida tahab. Seda, et te seal kaitsetega võidu saaks joosta, sellest tal kindlasti eelis on. Esimesed 18,5 minutit kulgenud ikkagi võrdlemisi võrdselt, ma ütleks. On mõlemad meeskonnad suutnud ehitada, võib-olla ohtlikumaid võimalusi on olnud Kaljul, mitte midagi küll liiga ohtlik, aga noh, Kuressaarel pole peaaegu midagi olnud. Kas nüüd ei ikkagi teeb Kusse vesti tagasi tööd ja pall on Kalju oma, nüüd saab laht siit ääre pealt palli järel joosta, Kulinic tal vastas, aga laht võtab küljaudi välja. Aga jah, mängupilt on suhteliselt võrdne, mõlemad on suutnud ehitada, mõlemad on suutnud palli vallata, võimalusi Kaljul rohkem, sest Kuressaarel ei ole sisuliselt ühtegi ohtliku võimalust olnud, äkki siit midagi. Mairo Miili kuulus pikk out tuleb, Ranon Kriisa pea peale, kes jätkab seda ka edasi ja lõpuks lükkab Vladimir Avilov selle palli kastist välja, pajunurm. Aga eksib väga lihtsa koha peal, kaotab palli ja Kalju saab tulla kontrarünnakule. Usta veab palli ja Pajunurm võtab ta lihtsalt jõuga maha. No siin ei oleks võib-olla küsimusi tekitanud ka kollase kaardiga lehvitamine, aga paistab, et hetkel pääseb Pajunurmel hoiatusega. Tõsi, Jaanovits kutsub ta jutuajamisel, aga sellega asiga piirdub ja Kalju saab palli mängu panna. Civelekidis. Markovic mööda paremat äärt taas saab selle palli omaks, aga taas on see sööd ka ebatäpne, mis sinna kasti läks ja Pajunurme hästi vahel. Nüüd on hoopis Jermatšenko keskväljalt see, kes läheb sinna üles seda kõrget pressi tegema, aga seda puhku veel see tulu ei too. Aga pall uuesti Kuressaarele. Laht. Ega kumbki võistkond siin mängus sellist initsiatiivi enda kätte ei ole suutnud haarata. Mõlemad on teinud siin selliseid, mitte öelda rabedaid, aga on teinud eksimusi ja sellist jah, kontrolli ei ole nagu suutnud kumbki endale võtta. Kindlasti rohkem meelehärmi valmistab see Kaljule, sest see on nende jaoks nii-öelda noh, kohustuslik, et sellist mängu tuleb kontrollida, aga seda puhku suudetud ei ole. Palli üle otsajoone ja Kristjan Lapa saab taas alustada, nüüd on keegi sinna pikali maha jäänud. Kes see seal meil on? On see Homutov. Ja, aga on ka ukrainlasega kõik korras ja Kristjan Lapa saab oma väravalt palli mängu panna. Nüüd siia vasakusse äärde Kelderi peale võitlusesse. Kelder on ka selline väga nahaalne mängija, kelle vastu ühelgi kaitsel kindlasti mugav ei ole. Ja hetkel küll said Japkin temaga hakkama, sest Japkin on ka väga võimas mängija, aga on neid mängijaid Eesti liigas võrdlemisi vähe, kellele meeldiks mängida Silver Alex Kelderi vastu. Nüüd võidab Kuressaare keskväljal palli ja laht saab jooksu,
aga siiski puude veab alt. Ja Civelik kiidis lükkab palli tagasi Leppmetsale, aga Lahtu oli jooksu pääsemas, kas see oli Jermatšenko, kes Kalju palli kaotuse järel selle kaarpalli sinne ette riputas. Aga jah, lahe veapuude edasi veidikene alt. Paneb kingib Sergei Leppmets selle palli uuesti Kuressaarele ja Rasmus Saare külje out. Jermatšenko puude veab nüüd alt. Ja toovad saarlased palli rahulikult tagant läbi ja hakkavad ehitama allast. Otsib paremalt äärelt Miili, aga Civelik kiidise pea vahel. Kusev ja Mööl maadlevad, aga palli laudis ja Mööl. Targa ja kavala mängijana üritas seda kohe ise kiiresti mängu panna, aga siis Lauri Salein eitas, et ei jäi, et nii see asja ei käi ja palli ikkagi Kaljule. Leppmets. Taas kõrge pall sinna Tamme peale, aga Markus Allast on ees ja lükkab selle palli omadele, mis kingitakse siiski kohe jälle Kalju tagasi. Selliseid kinkimisi oleme täna ikka päris palju näinud, et meeskonnal ei ole ju tegelikult mingit nii suurt survet peale, et see pall tuleks nüüd ilm tingimata kohe kuhugi minema lüüa, aga paraku seda ikkagi tehakse. Lapa toob palli vasakusse äärde, aga jälle selline lihtne eksimus. See pall endas sinna, kus oli sisuliselt ainult Usta. Tegelikult ilmselt otsis Saart, aga Saar juba avanes selle aja peale, kui Lapa selle palli mängu pani vastu. Ja Lapa seda vist ei näinud ja palli ei Usta saagiks. Civelik kiidis. Kure toob uuesti tagant läbi, Lapa. Aga jälle, täpselt see, millest siin palju räägitud on, et seda kinkimist on ilmselgelt liiga palju ja seda peavad meeskonnad parandama eelkõige praegu Kuressaare, sest et Lapa on siin sisuliselt kaks väljalööki järjest pannud sinna, kus omasid ei ole lähedalgi. See muidugi tehniline praak. Nüüd saab Männilaana Viiloviga võidujoosta ja kas võtab üks ühele ette, tuleb, vaatame, Männilaan kindlasti teravust, tahab luua ja läheb löögile ja võttis palvista Viilovi jalast ka väikse rikosheti. Ja Leppmetsale see probleeme ei valmistanud. Aga taaskord Kure näitas, et Männilaane teravuste peale nad mängida tahavad ja kui Männilaan 10 võimalust saab, siis miks mitte sealt üks näiteks või kaks ära lüüa. Kulinic. Kriisa. Nüüd langeb pall hästi Kusjevile, aga Kelder teeb isukalt tagasi tööd ja lükkab palli auti. Siiski Kalju jätkab. Kulinic ja tagant läbi. Leppmetsal on aega, nüüd ei läinud Kuressaare kohe pressingusse, riputab sinna, kus on omutav Allastiga võidujooksmas, aga Allast klaarib selle palli tribüünidele. Kulinic. Tjapki. Aga jälle Allast väga hästi vahel. Ja jälle Allast. Allast ja Kriisa tegelikult, kui Kriisa puhul see üks olukord välja jätta on väga hästi hakkama saanud. Ja Kriisa puhul siis see, kus ta palli lendu valesti indes. Ja tegelikult ju Pajunurm ka, tema peale on nüüd viimastel minutitel võibolla veidi vähem mängitud. Näeme siin seda olukorda, kus Männila on võidujooksis, aga kohe otsib Kuressaare ees uut võimalust samal ajal.
aga Kalju võidab palli tagasi. Ja Kalju uuesti tagant läbi Leppmetsa. Markovic ja läheb Saar talle sel jalga ja Markovic. Ja Saar pani Markovicile väikse tutsu ära, ütleme nii, et ja saab Joonas Janovitsilt ka väikse jutu ajamise. Markovici karjatus, mis siit üle Kadrioru staadioni kõlas, oli päris võimas ja noh, eks siin vist oli põhjust ka. Kui kordusest tundus, et Markovic võttis natuke teisest kohast kinni kui see, kuhu talle see löök tuli ja nüüd on võlu veel Markovic taas ka püsti, aga palus see muidugi olla võis, et siin viga oli selge. Davilov mängib väga meisterlikult, võtab Kuressaare läbisöödu niimoodi rinnaga madalalt ära. Subotin avab paremas säärde Markovic. Tagasi keskele, kus on Homutov ja Kelder ripub tal seal küljes, aga pall jääb ikkagi Kaljule. Homutov. Usta. Konksutab ära Pajunurme, aga pall tagumisse posti, kus on Mairo Miil esimesena. Kulinic. Uuesti saab võtab Miili ette, läheb Miilist mööd, aga jälle on allast vahel ja lükkab selle palli külje auti. Nüüd on Kalju ikkagi oma surve peale saanud ja tahab kindlasti siit seda väravat esimesel võimalusel ära lüüa. Usta nüüd paremasse äärde läks Subotini kõrge pall natukene pikaks. Avilov. Usta. Tjapkin keerab ja Kelder teeb talle vea. Janovits võttis hetke, mõtles ja siis andis ära ja noh, mina kui suur ekspert kohtunik ütlen, et see oli ka igati õigustatud üle ja ega siin kuremehed ise ka ei protesteeri selle vastu. Võttis jalad alt. Kalju fännid on ka ärganud, laulavad siin minu kõrval. Markovic annab sinna tagumisse posti, kus on Subotin, aga kas seal oli nüüd allast või oli see keegi teine, kes seal vahel oli, Jermatšenko. Laht avab teise äärde, kus Männilan saab joosta Civele Kiidisega võidu ja Laht võidab selle palli ja kas nüüd Karl Mööl pääseb 1-1, kas Karl Mööl on 1-1 ja Karl Mööl lükkab posti. See oleks praegu väga magus olnud, aga Karl Mööl paraku lõpetab selle öök värava postis, mitte sealt selle kõrval asuvas võrgus. Aga see oli nüüd tormi hoiatus ja näitas Kuressaare praegu Kaljule, et magama ei tohi jääda. Sa võid küll ise rünnata, aga samal ajal tuleb ka kaitses asjad korras hoida ja see oli praegu nüüd küll äratuskel Kaljule, et kui Kuressaare siit ära löönuks, siis võiks see mäng võtta küll täiesti teistsugused pöörded. Miilit pick out karistusalasse, seal võideldakse, Pajunurm toob selle pallikasti tagasi. Laht läheb eemalt löögil, aga see pannestub ja on Leppmetsa käes, Leppmets. Oi. Homutov. Ja võidab Kuressaare jälle palli tagasi ja Laht saab mööda vasakut äärt minna. Värava ees on olemas Männilan ja Männilan paneb keha vahele, aga saavad Kalju mängijad selle praegu ikkagi ära klaaritud. Vaatame siin ka kordusest, kuidas Laht avas hästi Männilanele paremas säärde ja Mööl. Noh, põhimõtteliselt 1-1 ja oli aega, aga pall posti. Maira Miili pikk out taas tuleb hästi sinna kasti ja seal on kõige kõrgemal Aleksandr Kulinic. Nüüd on mängu nagu elu tulnud. Nüüd hakkab Kalju tulema mööda vasakut äärt. Subotin.
ja leiab väga hea läbisööduga kastist Homutovi, aga see pall vastu oli mõeldud senderdusena madala pallina värava ette, kus oli, kuhu oli liikunud Aleks Mattias Tamm, aga läks hoopis ette posti madalalt ja selle korjas lappa ära. Tähtsaid mehi ka ja naisi. Tjakin. Kalju hakkab tulema Ustapakub ennast, aga Ustapakus millegi pärast keskele. Tegelikult parem äär oli täiesti tühi. Nüüd kummaline olukord, kus pall käis üle küljejoone ära. Läks veidi aega ja siis tõusis ka Riivo Stoltsi lipp, aga selle aja peale oli Kuressaare juba kontrarünnakule pääsenud. Aga jah, reeglid on reeglid ja reegleid tuleb austada ja järgida. Vaatame veel seda mööli olukorda ja posti. Nüüd kukkus laht seal võitluses, aga vile vaikib ja aga pall jääb ikkagi Kuressaarele. Märten Pajunurm on nüüd tõusnud kaitseliinist ikkagi selgelt kõrgemale. Ma ei oskagi nüüd öelda, kas ta on selline kontrolliv poolkaitse või ta on hästi sellises nagu vabas rollis seal keskväljal, aga nüüd saab Kalju vastu tulla. Ja Pajunurm ja praegu nüüd liigub muidugi kaitsesse tagasi, aga oli korraks täitsa nagu poolkaitse kohal. Jookseb Ermatšenko Markovitsiga võidu ja Ermatšenko võtab selle palli ära ja kukub ka ja siit on penalti. Siit tuleb penalti FC Kuressaarele. Andri Markovits laseb Artjom Ermatšenko lend ära konksutada, võtab siit ka kollase kaardi. Siit võtab, mis kõige tähtsam, Kuressaare võtab välja penalti. Ermatšenko võitles, tegelikult oli nagu juba nii-öelda kaotaja positsioonis, ehk Markovits kattis palli, nagu näeme, aga Ermatšenko saab selle sealt kätte. Väike sikutus särgist ja Ermatšenko maas pikal ja penalti. Penaltit läheb lööma Märten Pajunurm. 36. minut FC Kuressaarel võimalus asuda seda kohtumist 1-0 juhtima. Märten Pajunurm. Väravas Sergei Lepmets. Mida teeb Pajunurm? Olemas! 1-0 FC Kuressaare läheb seda kohtumist juhtima. 36. minutil Märten Pajunurm realiseerib Artjom Ermatšenko teenitud penalti. Kalju on kontrollinud neid viimaseid minuteid päris korralikult, aga ühe korra pääses väravahiga silmitsi Karl Mööl tema veeretusel palli posti. Aga nüüd saab penaltipunktilt õnne proovida Märten Pajunurm ja noh, kui Märten Pajunurm lööb penaltit, siis see ei ole õnne proovimine. See on üpris kindel värav. Penaltit see mees lüüa oskab ja mänguseis 1-0 vaatame. Väga kindel löök. Isegi kui Lepmets arvanuks suuna õigesti, oleks seda lööki olnud pea võimatu tõrjuda. Nii et mänguseis 1-0 FC Kuressaare kasuks 36. minutil ja Kalju seis on nüüd juba hapum. Eks me näe, kuidas nüüd mängu pilt ka muutuma hakkab selle värava valguses. Aga fakt on see, et 8. kohal paikneb Kuressaare, kes suutis mõnda aega tagasi üllatada ka valitsevat meistrit Florat. On asunud ka Nõmme Kalju vastu kohtumist 1-0 juhtima. Ja kahtlemata väga vajalik värav nende jaoks ja kui see nüüd ei ole äratuskell Kaljo jaoks, siis ma ei tea, mis asi peaks olema äratuskell. Mööl teeb Subbotin üle väga efektselt ära ja paneb pika palli mööda äärt Männilaanele. Aga Civelekidis võidab selle võidujooksu ja viib tagant läbi Lepmetsale. Subbotin. Aga Kalju peab nüüd muutma hakkama oma plaani. See, mida nad seni on üritanud, tegelikult toiminud ei ole. Esimese 30
seitsme ja poole minutiga nüüd ei ole sisuliselt ühtegi ohtlikku võimalust ju, ütleme siis väga ohtlikku võimalust tekitatud. Ja nüüd saab hoopis Kuressaare tulla uuesti mööda vasakut äärt. Laht võtab siin mängijaid ette. Kelder. Mööl. Pajunurm. Ja läheb ustast nagu postist mööda ja jätkab veel Ermatšenkole. Ja nüüd, kes seal kukkus, Männilan kukub kastijoone lähistel pikali ja Civelikidisega ta seal kõvasti maadles, aga viga siin ei ole. Kusjev. Aga Kuressaare seisab hästi kaitse sees ja ega Kaljul ei ole siin kaugeltki lihtne läbi tulla, et kiigutatakse seda palli nagu ühelt äärelt teisele ja vahepeal otsitakse neid läbisööte ka, aga need ei ole tulu toonud. Isegi mitte siis võimalustena on rääkimata väravatest. Vaatame, no. No Kulinic pani siin käed külge, aga vigasid määrata, no. Ma ei tea, eks Männilan pani seal oma panuse andis ka sellele kukkumisele ikkagi juurde. Et Laht Aviloviga võidujooksus. Aga Vilov tegutseb targemalt kui Markovic penalti olukorras ja mängib palli tagant läbi Leppmetsa. Pajunurm. Ja leiab Männilane väga hea sööduga ja saab Kuressaare uuesti minna. Võtab Civelikidis ette ja palli jõuab Laheni. Ja Kuressaare võtab siit turgalegi välja, paistab, et Laht ise seda toimetama läheb. Aga ei ole Kuressaare käiku kaugeltki välja võtnud. Siin on hoopis, ma ei tea, kas just juurde pandud, sest et ma ei tea, kuhu siin enam juurde panna on. Kuressaare on ikkagi näidanud selle esimese 40 minuti jooksul, et nemad tahavad seda mängu igal juhul võita. Tulid siia kolme punkti järele ja kui nad seda ei saa, siis see on ikkagi selge pettumus. Lahelt pall karistusalasse ette posti ja seal kas pani Markovic ise selle pea vahele? Ei. Siit tundus küll natuke seda moodi, et vist Markovic oli see, kes selle palliselt üle otsajoone peaga lükkas, aga juhu siis nii ei olnud. Ja Leppmets alustab alt lühikesega. Civelikidis. Avilo. Ja valjab Kuressaare. Vaatame siin veel. Mina ei nüüd oma silmade pööramisega natukene hiljaks. Mina ei saanud aru, kes selle palli siit täpselt üle otsajoone lükkas, aga usaldame kohtunik Jaanovitsi ja juuda siis väravalöök ikkagi oli. Usta. Aga Saar teeb head survet. Usta tuleb sellelt ka edukalt välja ja pall Leppmetsale värava eest Lahti mänguks. Kalju fännid nüüd, ma ei tea, oma 10 minutit ei ole lauluviis üles võtnud, nüüd seda tehakse. Kindlasti Kalju jaoks oleks väga oluline siit enne poole ja lõppu üks värav tagasi lüüa. Hetkel seda nagu kuskilt tulemas ei paista, pigem pärast seda väravat on hoopis Kuressaare indu juurde saanud ja nüüd Rasmus Saar läheb siin väikest viisi oma kohut mõistma, et tema oli täiesti veendunud, et pall peaks Kuressaarele jääma, kohtunikud arvavad teistmoodi, aga nüüd keerab Tjapkin hästi Ermatšenko pealt ära ja Tjapkin, kes ei ole muidu kõige kiirem mängija, aga läheb ja jookseb Kure mängijatel eest ära. Out Kaljule. Tjapkin. Subotin. Toob paremas säärde Usta, Markovic. Kas nüüd saavad siin midagi oma vahel kokku kombineerida? Nüüd pall Homutovile. Homutov saab löögile, aga super tõrje Kristjan Lapalt. Kristjan Lapa võtab eest postist selle löögi ära Homutovilt. Siit minu nurgalt ei olnud nüüd päris täpselt aru saada, kui nurka see löök läks, aga kindel see, et Kristjan Lapalt ikkagi väga hea reaktsiooni tõrje. Ja
ja Andri Markovic nurgalööki toimetama läheb. Pall tuleb tagumisse posti Allast. Allasti klaarimine ebaõnnestub, kukub uuesti Markovicile jalale. Markovic riputab palli tagumisse posti, kus on Avilov. Ja hoiab palli mängus, aga Jermatšenko lööb selle nüüd minema. Usta, kas läheb eemalt löögile, võtab Kelderi ette, väga efektselt teeb ja Usta läheb löögile, aga jälle Kristjan Lapa on ees. Ja jah, Kristjan Lapa püüab selle palli kinni ja kaks minutit esimese poole ja siis normaalaja lõpuni. Ega siit liiga palju ei ole, mille pealt juurde anda ja siin näeme veel seda Lapa tõrjet, see oli tõesti väga meisterlik sooritus. Homutovil väga hea löögipositsioon oli, aga kurepuuri lukk ülesannete kõrgusel. Subotin toob mööda paremat ärt üles, aga siin on saar vahel ja pall jääbki Kuressaarele. Paistab, et võttis Usta jalast siin väikse ripse. Saaret mööda äärt ja Männilan leidis omadega tee siia Kalju pingi taha, aga on nüüd tagasi väljakul ja Kalju saab ehitama hakata ja Kurel on nüüd oluline see viimane minut siin kaitses ära seista ja võidavad palli tagasi ja läheb ja nüüd saab Männilan silmitsi Leppmets, aga mida teeb Mattias Männilan? Männilan lööb ja 2-0 ja siin on 2-0 ja see on Mattias Männilan. 45. minutil mänguseis 2-0. Kes oleks seda osanud oodata? Mängu eel olid Coolbeti koefitsendid näiteks ikkagi päris tugevalt Kalju poole kaldu. Kalju võidu eest saanuks raha tagasi 1,25 ja Kure võidu korral 9,5 kordselt. Aga fakt on see, et 45. minutil FC Kuressaare läheb mängu 2-0 juhtima ja esiründaja Mattias Männilan on see, kes selle võimaluse ära kasutab. Ja nüüd on Kaljul juba keeruline. Vaatame kordust, võidavad keskväljal palli tagasi. Kelder jätkab. Männilan läheb. Oppa. Ja esimene poolek on lõppenud. Joonas Jaanovitsi vaheaja vile kõlab. Mänguseis 2-0 FC Kuressaare kasuks, skoori avas Märten Pajunurm 36. minutil Artjom Jermatšenko teenitud penaltist ning 45. minutil Mattias Männilan kasvatas Kure eduseisu juba kahele väravale. Nii et vaadake teie nüüd natukene reklaami, aga ärge kuskile kaduge, kohtume juba siis, kui teine poolaeg on algamas. Siin on kaks 25. tiitekaarti, ülesan on lihtne, kui saad sellel pihta, saad need tiitekaartid endale. Nii oleks vaja 5 inimest. 5.
Hea jalgafänn, toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiad Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit, hingega fännile! Kas asi on kires? Absoluutselt. Adrenaliin. Süda klopib. Asi on tõesti kires. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Ja Eesti võimas surveetu. Oi, milline võimalus! Kas saame veel? Ei, vastane peksab palli taas, Audi. Palli võiks korrale okutab. Mis ta teeb seal? Sinu viskab ise kiire, Audi. Eesti läheb taas. Mõõda parema tärn. Sinu saab palli tagasi. Kulbet. Alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Начнем играть. Пойдемте. Tule ja toeta kohaliku jalgpalliklubi. Meie oleme teie lähedal üle terve Eesti. Ole osa sellest. Emotsioon oli muidugi ikka meeletuna, et sellest asja pole ise jalgpallis veel tunnud. See oli, ma arvan, elu suurim mäng, nagu kõige suurem tähtsusega mäng. Et ikkagi kuhugi euroalagrupi pääsemine mänge jaoks on see ikkagi ülimalt suur saavutus. Siin Dublin, siin Kusia.
Täiesti juhuslikult on Soccernet.ee ekipaaž äsja jõudnud Iirima pealinna, sattunud bussijaamas kokku Iirima jalgpallikoondise värvides bussiga. Otsest seost FC Floraga tõmmata olema ausad on keeruline, noh värv on õige, kirjad valed, seda võib vast öelda, aga igatahes alustame siin kohal pidulikult jalgpalliliselt oma paaripäevast seiklust, mille käigus selgub, kas Eesti jalgpall murrab läbi sinna, kus mitte kunagi varem ei ole oldud või ei tee seda. Vaatame, kuidas FC Flora läheb. Eesti klubi jalgpalli ajaloo kaalukaimale kohtumisele eelnenud päev oli täiesti tavaline mängueelne päev, kus iga kohtumisega seotud osapool tegeles oma tööjaotusega. Jalgpallurid ja treenerid valmistusid õhtuseks treeninguks, võõrustaja klubi seadis valmis staadioni ning ajakirjanikud tegelesid materjali korjega. Kahjuks olid normaalsest jalgpallipildist puudu külalismeeskonna fännid, sest UEFA kehtestas eurosarjade eelringiks reeglid, mis neid staadionile ei lubanud. Olgu etteruttavalt öeldud, et väikene toetusgrupp Florat lõpuks ikkagi Challa staadionil toetas ning mingeid seadusi või reegleid see juures ei rikutud. Enne mängueelset trenni jagas peatreener Jürgen Henn mõtteid pressikonverentsil. Pigem nagu ei tunta võib-olla survet, aga mängijate sees on selline positiivne, ma arvan, lootus ja ootus midagi suurt nagu teha. Märksõna, mis käis läbi nii peatreener Jürgen Henni kui ka poolkaitsja Markus Poomi jutust, oli vastutus. Ei ole tark jätta asju 4-2 eduseisu hoolde, vaid mängu tuleb kontrollida ning enda tulemuse ja saatuse eest ise vastutada. Ei tohi nagu karta seda mängu ja seda vastutust, mis homme tuleb, et jah, me peame lihtsalt olema väljakul julged. Kinni pidama oma mänguplaanist ja siis loodavasti ka võitma. Vaja 90 minutit nagu ja võib-olla vajadusulgi rohkem olla väljakul, mitte karta nagu seda vastutust ja me pigem keskendume peamiselt nagu oma ülesannetele ja mängule, mitte sellele, et mis hetkel nagu sellega kaasa võib pärast nagu lõpuvilet tulla. Iirima on riik, kus paberajalehed jätkuvalt pigem ikka tähtsal positsioonil. Neid lugedes saab teada, mis on oluline ja mis mitte. Mängupäeva hommikul kohalike ajalehte sirvides oli võimatu mitte märgata, et spordisündmus number 1 on kohalike jaoks paar päeva pärast Rovers Flora kohtumist peetav keeli jalgpalli tipplahing. Aga tähelepanu jagus, nagu kohalikud ütlevad, ka sokkerile. Ei saa öelda, et see Shamrock Rovesti Flora mäng ei läheks iirlastele või Iirima spordisündmusele korda. Kui ta siin lehe esikaanel on, ta on täna õhtul kohaliku telekanali otse ülekandes. Piletid, tuletame meelde, on välja müüdud kõik 3500 kohta, mis staadionil täna täita lubatakse ja täidetakse pealt vaatajatega. Aga samas on ka aru saada, et see nüüd mingi selline riiki seisma panev sündmus, ta kahtlemata kindlasti ei ole. Mulje, et Eesti jaoks nii oluline jalgpallikohtumine ei pruugi iirlastele eriti korda minna, kippus hinge pugema ka õhtul. Tund ja veerand enne mängu algust Challa staadioni juures, kus valitses üpris üks kõikne õhkond. Austada suure jalgpallimängu atmosfääri väga tunda ei ole ja see on mõnevõrra kummaline, sellepärast et see sündmus on ju tähtis otse loomulikult ka Iirima jalgpallile. Õnneks osutus too Challa staadioni perimeetris tekkinud tunne petlikuks. Iiri fännid tulid ja panid püsti sümpaatse möllu, kus Rovers ja Flora asusid selgitama, kumb neist alagrupiturniirile jõuab. Tere, head õhtut kõigile jalgpallisõpradele. Me oleme otsepildis Dublinist ja õige pea läheme paari tunni jooksul saab selgeks, kas Tallinna FC Flora valitsev Eesti meister jõuab konverentsi liigas alagrupi turniirile, mis siis sügisel käivitub, aga tõesti ei ole Eesti klubi kunagi eurosarjas veel, ütleme, ei alagrupi turniiri mänginud.
aga Flora on väga-väga suure võimaluse ees ja kaheväravaline edu annab neile võimaluse kaitsvalt mängule minna. Peatreener Hent vaevalt usun, et nüüd väga kaitsvalt mängima läheb, aga Roversi fännide ja mängijate turm tule alla mingiks hetkeks Flora võib-olla isegi satub. Kas asi on kires? Absoluutselt. Adrenaliin. Süda klopib. Asi on tõesti kires. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Ja Eesti võimas surve jätkub. Oi, milline võimalus! Kas saame veel? Ei, vastane peksab palli taas Audi. Palli võistkonnale jokutab. Mis ta teeb seal? Sinov viskab ise kiire Audi. Eesti läheb taas. Mõõda parema tärn. Sinov saab palli tagasi. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nii, tere tulemast tagasi ja oleme otsepildiga endiselt siin Kadrioru staadionil, kus poole ja pausil teeb Nõmme Kaljuga oma mängu esimese vahetuse. Väljakult lahkub number 21 Maksim Kuusjev ning tema asemel sekub mängu number 79 Pavel Maarin, kes ühtlasi jagab sellel hooajal Aleks Matjas Tammega Nõmme Kalju parima väravakütti kohta. Mõlemad siis 7 väravat kirjas. Ja Kalju peab nüüd teisel poolel kindlasti asju muutma hakkama, sest 2-0 kaotusseisus nad end leiavad. FC Kuressaare ei ole Premium liigas mitte kunagi Nõmme Kaljut võitnud. Ja nüüd kukub Homutov karistusalas, aga ei tule siit midagi ja saab hoopis Kure kontrasse tulla. Aga kaotavad palli tagasi. Aga jah, tõepoolest Kuressaare mitte kunagi Premium liigas Nõmme Kaljut võitnud ei ole. Nii et täna on... Esimese poolega tehti igal juhul väga suur samm esmakordse sellise ajaloolise tähise suunas siis. Ja Kalju kingib palli tagasi, aga Pajunurm üritab mööda äärt üles otsida, aga pall auti. Eks me näe, mis siin meil väljakul lahti rulluma hakkab. Selge on see, et sellise plaaniga nagu Kalju esimesel poolel mängis nad teisel poolel enam jätkata ei saa. Ja siin tuleb asju muutma hakata ja muidugi on põnev näha ka, mida teeb Kuressaare. Ei tahaks hästi uskuda ja muidugi loodaks ka, et nad ei lähe siin bussi parkima ja seda seisu lihtsalt hoidma, vaid üritavad ikkagi ise ka vastu rünnata ja veel väravaid lüüa, miks mitte. Nüüd tehakse Rasmus Saarele siin vasaku ääre peal haiget ja karistus lööb Kuressaarele.
Pajunurm võtsib kõrge palliga Männilaant, äärest Avilov katab hästi, aga on sunnitud palli auti mängima. Männilaant tal seljas oli ja ka tal sealt keerata ei olnud ka kuhugi, nii et turvaline lahendus, pall auti ja Kuressaare saab uuesti rünnakut üles ehitada on vale väljend, aga proovida siit midagi ohtlikku luua. Mairo Miil läheb auti viskama, kindlasti tuleb siit pikk pall karistusalasse, kuhu on liikunud näiteks Ranon Kriisa, kes kaitse, kelle pea peale see palga kukub ja jääb sinna niimoodi kummaliselt lahti, aga omaks ta seda ei saanud. Karl Mööl tõi palli küll uuesti Kalju karistusalasse tagasi, aga see on Sergei Leppmetsa saak ja Kalju saab hakata ehitama. Sivel Kiidis, Subotin, leiab Maarini ja Maarin toodi siia oma selle ilusa ninaga itse maskiga mängu muutma kindlasti, sest muuta on vaja. Tjapkin paneb pea vahele Markovic, aga Miil seisab hästi ees. Subotin. Leitakse nüüd üles Homutov. Kulinic toob tagant läbi Tjapkin. Jermatšenko ajab teda taga ja seda Jermatšenko ja Tjapkini võidujooks on küll päris huvitav vaadata. Kui nüüd saavad teisel pool hoopis hakata võidujooksma Mattias Männilaan ja Giannis Civelekidis, aga Civelekidis katab hästi palli ja viib selle tagant läbi Leppmetsale. Avilov. Aga jah, Jermatšenko ja Tjapkini kehalised, ütleme, kabariidid on lihtsalt sedavõrd erinevad, et tundus natukene selline isa-poja võidujooks. Seda puhku siis läks nii ja pall Kalju käes. Leppmets otsib paremalt poolt Ustat ja Usta jätkab hästi palli Tammele, aga seal paneb Ranon Kriisa väga hästi keha vahele ja pall Kuressaarele. Uuesti Usta, Markovic. Ja Usta otsib võimalust senderdada või lõikab isekasti. Toob ikkagi senderduse, aga seal on Markus Allasti kand, mis seal vahel oli, mis selle palli sealt kastist minema tõi, aga nüüd Suboti nüüd uuesti pallkasti ja seal on Ranon Kriisa. Nüüd Männilaan katab hästi palli ja rippus siin Civelekidi seal päris korralikult ka küljes, aga kuna palli ei Kaljule, siis näitas Jaanovits edu. Ja nüüd jääb pall Kuressaarele. Allastilt väga hea tegutsemine kaitses. Maarin kattis küll palli, aga suutis Allastada piisavalt seal segada, et ei suutnud Maarin palli väljakul hoida. Ja Mairo Miili pikk out taas kord. Ja Kuremehed on pigem rahulikult alustanud, et ei selliseid ennast salgavaid spurte ja pakkumisi ei ole me veel seni näinud. Selleks ei ole muidugi ka põhjust, et siin tuleb praeguses seisus eelkõige energiat ikkagi kokku hoida, et mitte lõpuminutitel päris otsi anda ja sealt lasta Kaljul midagi väga ohtlikku tekitada, aga tuleb eelkõige ikkagi kaitses ilusasti seista. Tam teeb Pajunurmele keskringis vea ja jälle on pall Kuressaare oma. Tuleb siia paremasse äärde ja Miil võidab selle õhuvõitluse vist. Seda me teada ei saagi, kellest see pall sinna otsajoone poole läks. Minu silm seda välja ei seletanud, aga Sergei Leppmets korjas palli lihtsalt enne otsajoont ära ja Kalju saab alustada. Tamm ja Kriisa võitluses ja madistavad kõvasti. See on väga huvitav võitluspaar täna olnud. Ja Kriisa tõesti Kriisa võitleb maru kõvasti ja sai selle palli korraks kätte, aga
aga nüüd ta poopis ise vea. Kui mängu eel paistis siin Kadriorus päris selline soe päike ja mänguolude lahtris oli kirjas plus 21, siis praegu vähemalt siin tribüünil on küll ütleme märksa jähedamaks läinud. Vaatame, mis Andrii Markovic sellest olukorrast välja võlub. Tuleb pall tagumisse posti, Avilov katab ja laseb palli nurgalõigiks. Aga jah, on jahedamaks läinud ja päike on ka pilve taha läinud, nii et... Kodumeeskonnal selline kurja kuulutav esimene poolaeg selja taga on, millele nüüd tuleb kindlasti vastumürk leida, et see päike uuesti pilve tagant välja tuua, vähemalt kui mitte looduslikus, siis vähemalt jalgpallilises mõttes. Ja Kuressaare on kõik oma mehed karistusalasse nurgalööki kaitsma saatnud. Tuleb see pall sinna ja jääb lahtiseks ja Tammel on pall ees, aga saavad Kure mehed ära klaaritud. Kaare Lusta, Maarin toob palli Tamme peale ja see ei olnud siin ei jäänud nüüd üldse palju puudu. Maarinilt väga hea tõste oleks mõttes Tamme pea peale, aga lükkab noor ründaja palli üle Kristen Lappa valvatava värava. Lappa muidugi kontrollis olukorda, löök läks võrdlemisi keskele, nii et suuremat ohtu see ei kujutanud. Nüüd eksib Avilov lihtsa sööduga ja Kuressaare saab kohe tulla vastu rünnakule ja nüüd leitakse siit. Jermatšenko on üks ühele ja Jermatšenko lööb! 3-0 FC Kuressaare, 3-0 FC Kuressaare Nõmme Kalju vastu juhtima. Ja see on Artjom Jermatšenko värav ja millest see kõik algas. Vladimir Avilovi väga lihtne sööduviga. Kuressaare kasutas selle hiilgavalt ära, mängiti siin Jermatšenko löögile ja Jermatšenko kõmmutab selle palli vasaku jalaga kindlalt latti alla. Mängu seisuks 3-0 55. Minutil. Vot see on uskumatu, siin on tugev aasta mängukandidaat küll õhus. Ma kordan Nõmme Kalju 0, FC Kuressaare 3. Aga tuleb kohe Kalju vastu, aga nüüd seisab Markus Allast väga hästi. Ja Kalju fännid laulavad ka, et 3-0 on vähe, sest et jah, viimasel ajal nemad oma meeskonna tulemust üle liiga suurt rõõmu tunda ei ole saanud. Ja hetkel paistab, et ei saa nad seda ka täna. Kalju mängus nagu puudub selline sidusus, mida on vaja selleks, et olla edukas. Nad nagu suudavad neid sööte lükata, aga need ei ole kunagi tulemuslikud. Ja see, kuidas Karl Mööl praegu Aleksandr Kulinitsilt palli ära võttis, see iseloomustab seda tänast mängu ka loomulikult väga hästi lihtsalt puhtalt. Ja kuigi see pall kohe tagasi kingiti, siis selline sümboolselt muidugi väga tähendusrikas, aga nüüd tuleb uuesti Kuressaare vastu rünnakule laht, leiab Jermatšenko liigub kasti poole, aga see sööt on ebatäpne ja siin tekitas nüüd, siin oli nüüd päris huvitav, et Kaare Lusta seda palli lihtsalt üle otsa joone ei lastnud, sest et siis oleks saanud, ja vaatame siin kordusest, Jermatšenko, opa. Aga jah, siin oli praeguses olukorras oli muidugi päris kummaline, et Kaare Lusta seda palli lihtsalt üle otsa joone ei lastnud, sest et siis saanuks Sergei Lepmets minu meelest pärava esise lahtilöögiga alustada. Pani selle palli hoopis auti ja nii oli jah. Mairo Miil saab siit söödupunktid ja väga külmavereline lahendus samal ajal, kui palju on uuesti Kalju karistusalas lahti. Seda puhku tuleb siis sealt välja. Mööl. Ja võidab Kuressaarele... Külli Audi.
Ramil taas pikka auti viskama läheb. Tuleb kõrge pall ja seal on Allastil see ees, aga siit oli nüüd keeruline näha, kas ei saanud Allast seda kuidagi värava poole susata, sest sealt oleks tegelikult juba võinud küll. Tamm maadleb kolme Kuressaare mehe vastu ja kukub ka, aga kõik, mis saagiks jääb, on küll ja out. Aga jah, kui ütleme nii, et mängu eel oodati siin Rämmarit Nõmme Kaljult, siis Rämmari on püsti pannud hoopis FC Kuressaare, kes tõepoolest millegi suurega hakkama saamas siin täna on ja jääb out siit jällegi Kuressaarele. Ja saab uuesti tulla Kuressaare kontrarünnakule, nüüd võtab Männilaan, jookseb Aviloviga võidu, jätkab äärele, siit saab see Rasmus Saar minna, kahekesi ühe vastu ja läheb otsib, läksid, selli nüüd kas väga optimistlik üritus ette posti lööki sooritada või siis lihtsalt ebaõnnestunud tsenderdus, mis läks üle jala, aga igal juhul see ei kujutanud väravale erilist ohtu. Noh, Kelder tegi siin nüüd muidugi ka keskkaljal oma, et lihtsalt vist jah, oli Subotin see, kellele ta seal väikse tutsu vastu selga pani. Ja nüüd teeb laht suhteliselt samasuguse vead Japkinile, et lihtsalt see viga ära teha. Aga see on kaos, mida me Kalju poolt täna siin näinud oleme. Et mängu algus oli nagu palju lubav, aga alates esimesest väravast, no ma ei tea, jälle. Kuulinitselt pall karistus alasse ja tsooni, kus on ees ainult Kuressaare kaitsjad. Nüüd lõikab Maarin kasti, kas siit tuleb midagi, aga otsib esiposti madalalt, aga see pall läheb samuti väravast mööda. Aga jah, läbi aegade on Kalju ja Kuressaare omavahel meistriliigas kohtunud 33 korral. 29 mängu on võitnud Nõmme Kalju, 4 on lõppenud viigiga ja Kuressaare ei ole võitnud mitte ühtegi. Ja täna on see sama Kuressaare juhtimas seda mängu 3-0, kui tund aega on mängitud. Siit võib küll selle meeskonna ajalooraamatus ühe peatüki juurde kirjutada vabalt, et seda praegu, noh, muidugi praegu ei taha veel ära sõnud, et võibolla on liiga ennatlik seda teha, aga see seis on praegu küll selline, et Kalju peab siin kiiremas korras lööma hakkama, kui nad tahavad siin midagi tekitada. Aga pall on Kuressaare oma. Fikseeritakse Sander Lahele suluseis. Kaljul on eelkõige väravat vaja mõistagi selleks, et siit üldse mingisugune motivatsioon tagasi saada, sest et hetkel on nende mäng küll tujutu. Noh, nüüd muidugi Tamm selle peale võtab kastis ette ja läheb ka löögile, aga sinna saab Silver Alex Kelder oma jala pallile ette, aga Kalju mäng on tujutu ja selleks, et seda tuju natukenegi tõsta, tuleksid värav lüüa eelkõige, mis väravate löömine jalgpalli mängu alus, nii et sellega tuleks nüüd siin kiiremas korras alustada, kui on jäänud normaalaja lõpuni kaudu 28 minutit.
aga päris huvitav on näha, milliseid käike hakkavad siin leidma ka Kalju treenerid, Sergei Frantsev, Marko Kristal. Hetkel ei vaista, et pingil mingisugust erilist liikumist oleks. Samas ega sealt, noh, Aleksandr Volkov on tuua teoreetiliselt, Pavel Marin juba toodi. Marin alustas küll isukalt, aga nüüd on jälle, noh, nüüd on ära kustunud natukene. Ja Kalju otsib võimalus, aga Kuressaare seisab ka standardolukordade ajal kaitses väga hästi ja ei lase ennast üllatada. Nüüd saab tamballi ja saab allasti ette võtta ja otsib keskelt Maarinit, aga seal on Kuressaare mehed vahel. Subotin avab Kulinitsile. Kas nüüd saab riputada senderduse idee seda? Jäbkin. Avilov. Markovic paremal äärel. Kalju mängijatest, kui kellegi esitust üldse saab esile tõsta täna, siis on vast Aleks Mattias Tamm, kes on teinud neid avanemisi, olgu see seistis 0-0, 0-1, 0-2 või 0-3. Pakub aktiivselt võitleb, aga no, mida sa ründajana üksinda ikka teed, kui neid palle sulle lihtsalt ei jõua sinna nii palju ja niimoodi nagu vaja oleks. Nüüd Kalju tuleb vaikselt mööda seda paremat täärt oma autidega üles poole, aga eks me näe, Markovic taas seda küljeauti sooritamas on. Tuleb kõrge pall ja jääb pall kasti põrkama, aga Kelder lööb selle sealt välja, Männila on. Jätkab lihtsalt ette poole. Kulinic. Marin. Tuleb nüüd senderduskasti, aga sinna, kus on jälle ees ainult Märten Pajunurm. Kalju rünnak jätkub Kulinic ja võtab äärel miili ette ja üritab minna, aga allast tuleb olukorda paikama ja pall nurgalöögiks Kaljule. Tuleb pall, aga see on Kristjan Lapa saak kindlalt Kulinitsi. Kulinits otsis tagumist posti, aga Lapal ka nägu naerul ja pall tema käes. Mairo Miil võtab ka rahulikult omad sekundid ja vaatab ja mõtleb rahulikult, kuhu seda auti nüüd panna. No selge on see, et karistusalas seda läheb. Korralik hoovõtt ja siis pall teele. Sinna ta läheb, Ranon Kriisa pea peale ja Kriisa saab ka jätkata ja nüüd põrkavad kaljumehed oma vahel kokku. Ja pall jääb väljakule. See oli küll... Jermatšenko oli see, kes praegu selle palli sealt väljakule jättis väga, väga efektse ja muidugi ka efektiivse liigutusega. Laht liigub karistusala suunas ja läheb eemalt virutama. Oi. Optimistlik üritus kahtlemata Sander Lahelt. Seda puhku mööda, aga mõtteks hea küll. Ja nüüd eksib Leppmets... väga lihtsalt välja löögiga.
Rasmus Saar võtab siit veel kõik, mis võtta annab. Jah, Kaljul neid lihtsaid eksimus on ikka maru palju ja jälle. Markovic kingib palli lihtsalt Möölile jala peale ja Mööl läheb siit kaitsjatest läbi ja Mööl läheb ja Männila on just sellel hetkel, kui see Mööli sööd sinna tuli, siis Männila on tegi sellise väikese stoppangu ja vaatame uuesti lahe kauglööki ka, siit me nüüd ei näinud, et kuhu ta täpselt läks, aga Kalju ehitab endale, tundub küll. No ja ehitab, no. Siiski seda puhku suudatakse pall veel jätta enda meestele. Subotin. Kui Kuressaare alistas valitseva meistri Flora 1-0, siis ju rõhutati väga pärast mängu ka seda, et ei olnud tegelikult Kuressaare jaoks tegu sellega, et lööme ühe värava ja pargime bussi ette. Täna ei saa sellisest asjast juttugi olla, sellepärast, et kolm väravat on löödud, endal ei ole lastud mitte ühtegi ja mäng on ikkagi Kuressaare käes. Ma ei tea, isegi kui palli valdamine on võibolla Kalju poole natukene kaldu, siis Kuressaare on tegelikult mängu kontrollinud ja kõik need Kalju käigud lukku pannud. Ja Vladimir oli ka sõdapagi alti. Ja Kalju on ette valmistamas mõte eest vahetust. Platsil on tulemas Aleksandr Volkov, keda ka oodata oli. Ja väljakult lahkub number 6, Tenis Tjapkin. Miil taas auti viskama. Otsib Pajunurme ja pall kukub ka Pajunurme peale. Aga siiski Kalju saab hakata tulema ja Jermatšenko suurepärase tööga võtab nüüd ära ja läheb Kelder eemalt löögile. Ja küsib siit ka nurgalööki, et ehk oli siin mingi ripse või rikošet sees, aga seda ei olnud. Aga Kelder väga otsustavalt pall oli ees ja mees läks löögile ja tegi seda, mida tegema peab. Volkov üritas väga kavalalt allastil ära teha, aga Kure keskkaitse on ees ja tõuseb ise. Jermatšenko. Vasakul äärel on olemas Laht. Laht lõikab keskele. Kelder. Mööl. Ja Männila on. Ja uuesti pall Jermatšenko oli jala peal, aga nüüd teeb hea taklamise Tsibelek kiidis ja võidab selle palli Kaljule tagasi, aga sinna kuhu Tamm seda jätkab. Ei ole liikunud ühtegi oma mängijat. Tsibelek kiidis nüüd muidugi, vaatame veel kord seda Kelderi lööki. No läks ikka oma jagu mööda ka, aga see Tsibelek kiidis nüüd ka nõudis, et Männilanega nad on täna siin palju võidelnud ja nõudis, et Männila on ehk rippus liiga kõvasti tal küljes, aga kohtunikud otsustasid, et kõik õige ja ei midagi. Miil. Mööl. Võtab äärelt ette ja läheb Volkovist mööda, aga saab panna terava palli värava ette ja paneb ka, aga seal on Avilovi pea vahel, aga pall kukkus kastijoone taha Kriisale, aga sealt said juba Kaljumehed selle klaaritud. Ja olukord lõpeb taaskord nii, nagu need Kalju rünnakud täna lõppenud on. Ehk et kui üks variant on see, et pall läheb väravast mööda, siis teine variant on see, et pall on Kristjan Lapa käes ja see teine variant on ka praegu ellu viidud. Lapa avab pikema palliga. Männila on. Aga ei suuda seda puhku palli säilitada. Ja Kalju hakkab mööda vasakut äärt üles poole tulema. No nüüd on Kaljul tagumine aeg ja siit üks värav tagasi lüüa, et siia veel mingi kii põnevus mängu tuua. Marin. Kulinic. Ja toh pallikasti, aga seal paneb allast oma kanna vastu
ja pall on nurgalöögist Kalju oma. Marinilt sisse keriv pall ja seal on Lapa natuke pillab, aga siis on see pall FC Kuressaare väravavahi saak. Kindlalt nende tumesiniste kinnaste vahele see pall maandus ja ei ole Lapal ka kiiret avamisega. Siis ka otsustab pika palli kasuks, tuleb see männilane peale, aga seal on ainult natuke üle pea ja seal on ainult Avilov. Ja Kalju on tegemas ka oma kolmandat vahetust Aleksandr Ivanjušin. On mees, kes on mängu sekkumas. No nüüd astus Subotin ise pallile peale ja jäävad Kaljumehed sellest ka ilma. Pajunurm ja väga rahulikult ja targalt Kuressaare mängib. Ja jälle on pall nende oma ja hakkavad Kuressaare mehed uuesti tulema ja nüüd leitakse siit äärest mööli peale see sööt ja Leppmets on vastas ja mängib palli Audi poole. Võitluse ära siiski Kalju säilitab palli ja proovib veel pusida ja üles poole tulla. Nüüd peab pall jääma Kuressaarele, aga ei jää. Ja peakohtunik Joonas Janovits muutis ära Riivo Stoltsi otsuse, pall jääb Kuressaarele ja see oli kahtlemata kõige otsus. Vladislav Homutov tuleb väljakult ära ja Aleksandr Ivanjušin tema asemele. Kas see tähendab seda, et Andri Markovic liigub paremkaitsist keskväljale ja Aleksandr Ivanjušin siis läheb paremkaitsesse. Homutov oli täna ikkagi nähtamatu. Siin ei ole mitte ühtegi muud sõna selle esituse kohta öelda. Sisuliselt mitte ühtegi teravust teisel poolajal. Esimesel poolajal tõsi, jah, parandan ennast. Ühe korra ta löögile sai, aga see löök läks võrdlemisi Lapa peale ja Lapa selle löögiga väga hästi tõrjus. Aga see jäi ka sisuliselt ainsaks sähvatuseks, sest et muul ajal oli ta eriti siis jah, nüüd teise poolaja vältel ikkagi täiesti nähtamatu. Ei leitud teda, ei leidnud tema kedagi teist ja rohkem käis Kalju ründemäng, mis on niigi tegelikult suhteliselt olematu, käis ikkagi läbi Aleks Mättis Tamme. Nüüd Kelder mängib siin kõrge jalaga ja vaba löök Kaljule. Kuna Kelder mängijat ei puutunud, siis Joonas Janovits hindas olukorra ohtlikuks mänguks ja vaba löögiga Kalju siit alustada sai, aga taas on pall Kuressaare oma. Nüüd Lapalt esimene selline tehniline praak, kui pall Nauti läks, ei usaldanud seal parema jalaga seda klaarida, vaid läks oma turvalise vasaku peale. Uuesti Kulinitsilt pall Karist Solasse, aga sama kiiret tuleb siis sealt ka välja. Usta läheb eemalt löögile, aga ja kui enne siin sai nimetatud kaks varianti, kuidas need Kalju rünnakud täna lõppenud on, siis see praegune lõppes selle esimese variandiga, ehk löök läks ikkagi väga selgelt väravast mööda, hetkel siis üle, aga jah, raamide vahele Kalju neid palle täna leidnud ei ole. Sivele kiidis. Tamm, aga jälle Kriisa väga hästi seljas ja saavad Kuremehed selle palli korraks autilikult. Nüüd ta siis saab Kalju vabandust uuesti tulema hakata, aga pall Audis ja Kuressaare oma. Thank you.
ühte vahetust on ette valmistamas ka Kuressaare. Otto Robert Lipp on see mees, kes on mängu tulemas. Hetkel aetakse selga võistlusvorm, kes tema asemele tuleb seda, või tähendab, kelle asemele ta tuleb seda veel. Ei öelda ei oska, see alles setitakse paike, aga noh, Männila on Laht, Kelder, tegelikult kõik ju. Üks nagu, noh, muidugi eelkõige ilmselt, noh, Kelder mitte, Kelder oli esimesel poolel mängis kõrgemal, aga teisel poolel on ta ikkagi selgelt poolkaitse rollis. Pigem ikkagi Männila on või Laht, jah. Jermatšenko. Karl Mööl oma karjääris ju aastatel 2014 kuni 2017 oli Nõmme Kalju täielik raudvara. Seal ta nii-öelda parem kaitseks ümber koolitati, kui varasemalt oli ta olnud mänginud siis kas keskpool kaitses või ka nii-öelda alumise ründaja kohal. Siis seal koolitati ta nii-öelda parem kaitseks ümber ja nüüd on ta leidnud tagasi oma tee keskväljale. Aga jah, Möölil ka kindlasti. Aga selline tähendusrikas võit siit täna tulemas on. Ja tuleb muidugi rõhutada veel kord, et kui see seis ikkagi selliseks jääb, sest et oleme siin kas või suvisel EM-il nägime palju selliseid imelisi tagasi tulekuid viimase 10 minuti jooksul ja miks mitte Kalju ei võiksid näiteks praegu ühte sellist alustada, kui Aleksandr Volkov saab mööda äärt tulema. Tamm ja jätkab Volkovile, aga siin on Mööl. Ainult Karl Mööl on ees ja ta paneb selle palli pikalt mööda äärt edasi. Kulinic. Subotin. Hambutu. Hambutu on see Kalju rünnak täna olnud ja no lihtsalt ei leita neid võimalusi. Ja nüüd on jälle pall Männilane oma, aga Männilane puude veab teda nüüd väga pahasti alt. Subotin ja nüüd leitakse Volkov karistusalast, aga Miil seisab hästi ees ja klaarib selle palli out ära. Männilane puude vedast alt ja palub siin ka tiimikaaslaste ees vabandust, et selline intsident siin nüüd aset leidis, aga no jah. No see võtab ka muidugi Kalju tänas mängu väga hästi kokku, kuidas Andri Markovic ja Aleksandr Kulinic praegu lihtsalt söödavad palli nii, et üks on suluseisus ja kingivad sellega, jah, rõhksõnaliselt kingivad palli ära siis Kuressaarele. Nüüd see vahetus tuleb, Mattias Männilaan lahkub väljakult, Otto Robert Lipp tema asemele tuleb ja Mattias Männilaanel täna üks värav kirjas, kui lahendas ära Sergei Leppmetsa vastu üks-üks olukorra. Ja Otto Robert Lipp, kahtlemata üks Eesti liiga kiiremaid mängijaid, kui mitte kõige kiirem mängija, saab nüüd siin Kalju kaitsetega madistama hakata. Subotin. Ja Kalju veel, noh, nad nagu elavad ja üritavad, aga neid mehi, kes reaalselt väljakul elavad ja mängivad selle nimel, et äkki siit veel midagi tekitada, neid on ühe käe sõrmedel, noh, isegi vähema kui ühe käe sõrmedel võrdlemisi lihtne üles lugeda, et enamik nendest meestest on ilmselt juba selle lootuse kaotanud ja noh, kui me vaatame, mis numbrit seal tablool on, siis on see ka suhteliselt ilmselge. Ja Kuressaare on veel üht vahetust ette valmistamas. Sander Seeman tulemas väljakule. Samal ajal kui Igor Subotin paneb Silver Alex Kelderile keskväljal käed külge ja teeb vea. Ja läheb Joonas Janovitsil käsiga taskusse Subotinile kollane kaart.
ja Artjom Ermatšenko tuleb väljakult ära, temal kuhugi kiiret ei ole. Ja Sander Seeman, meeskonna tavapärane kapten siis, tuleb platsile. Artjom Ermatšenkolt täna väga-väga hea mäng. Lõi ju kirsina tordil ka selle kolmanda väravaga, aga teenis ka penalti, millest siis Märten Pajunurm 36. Minutil mänguskoori avas. Nüüd saab Kalju tulla veel kontrasse korra. Volkov veab seda palli, et Sivelikidis paneb nagu noor hobune kappab mööda vasakut äärd. Viib Volkov palli paremale, kus on Usta ja Usta läheb löögile, aga see löök läheb taevasse. Ja päris huvitav oli muidugi jälgida seda Sivelikidise sporti mööda vasakut äärd, kus mees sisuliselt vist pani välja kõik, mis sealt enam välja panna on ja sellise hobuse sammuga kappas, aga olukord lõppes hoopis sellega, et Kaarel Usta kõmmutas pallis selgelt väravast mööda. Kukub Maarin, aga Joonas Jaanovitsi vile vaikib endiselt. Ja vail on jälle Kuressaare oma. See on jah, täna ikkagi Kalju jaoks. Võib julgelt öelda selle hooaja kehvim mäng. Nii selle poolest, mida me näeme tablool, kui ka selle poolest, mida on näidatud platsil. Arvestades seda, et vastas on võistkond, kes mängib tavapäraselt ülemineku mänge hooaja lõpus. Täna on see ülemineku mängude kuningas FC Kuressaare küll tavapärase tiitlinõudleja Nõmme Kalju ikka täiega magama pannud ja siit väärib seda võitu täielikult ka mängupildi põhjal. Mairo Miili pikkaut läheb kriisa peale ja võidavad korraks Kuressaare mehed palli tagasi, aga nüüd saab Volkov uuesti palli rünnakule vedada, kui keegi siia nüüd Kalju pooled seda teravast mängu juurde on toonud, siis see on kindlasti Volkov. Ja mängitakse Subotin kasti Ustad senderdab. Tuleb tagumise post ja Volkov paneb pea vastu ka, aga napilt läheb see löök väravast mööda. Ja pall on jälle Kristjan Lapa oma. Kuressaare vahetus on valmis pandud. Veel seda ei tule, aga see mees, kes platsile tuleb, on Peeter Klein. Tegemist on ju pikaaegse Nõmme Kalju mängijaga, kes eelmise hooaja lõpus Kaljust tulema tuli. Aasta esimeses pooles ta jalgpalli ametlikes mängudes ei mänginud. Suvel liitus FC Kuressaarega ja on nüüd oma endise pikaaegse koduklubi vastu platsile tulemas. Mingitel perioodidel täitis ju Klein Kaljus ka peamiselt siiski KTM reegli tõttu ka esiründaja positsiooni. Aga nüüd tuleb siis Sander Lahe asemel platsile hoopis Kuressaare eest ja viimasteks minutiteks sinna rünnakule müttama. Laht tõenib toetajatelt ka sooja aplausi. Seda ta igati ka väärib. Ja muidugi väärib seda ka tegelikult kogu Kuressaare meeskond, kes on täna ikkagi väga vägeva peo. Ütleme siis väga vägeva rämmari siin Kadrioru staadionil püsti pannud. Kulinic. Ühitavad veel mööda äärt tulla, aga väga palju on Kuressaare oma. Thank you.
nüüd rippus siin allast natukene tammel küljes ja tamm ka kukkus, aga, aga kohtuniku Vile Vaiki pea mäng jätkub. No üldiselt on see mäng nüüd ikkagi juba täiesti, noh, ei tahaks öelda ära tapetud, aga no Kalju üritab, aga Kuressaare lihtsalt seisab kaitses nii korralikult ees, et, et läbi sealt murda Kalju suutnud ei ole. Muidugi nüüd põnevust tooks mõistagi see, kui minu sõnade kinnituseks tuleks, tuleks siit nüüd Kaljule näiteks värav. Nõuavad kaljumängijad viga, aga tamm hoiab endiselt seal maas jalast kinni. Aga vist ajab ennast püsti ja paneb edasi või, või siiski mitte. No Volkovil karistsala joone peal pall olemas ja ega kaljumehed ise ka palli muidugi auti ei lükka rünnaku, rünnaku faasis, kus ta on võimalik miks mitte üks värav tagasi lüüa. Kõrge pall Märten Pajunurmelt ette poole. Nüüd viimastel minutitel on Kuressaare ka nagu tuure ka rünnaku faasis maha võtnud. Enam ei ole, ei ole nii tähtis see, et, et siit ilm tingimata midagi, midagi lüüa oleks vaja. See seis, mis tablool on, on nii kilus ja igati korralik. Kalju veel üritab, aga mitte, mitte eriti tulusalt. Subotin nüüd pall ette poole, aga seal on vahel ainult Ranon Kriisa ja Kuressaare võtab siin veel et sekundid nii nagu võtta annab. Seeman, Kelder, Saar. Ja pall on jälle Kuressaare oma ja oli see nüüd lipp, kes selle sealt võitis, aga Civelekidis jõudis... Jõudis vahele. Ja Kaljul need kodumängud sellel, sellel hooajal ei, suru, ei suju ikka üldse, kui 3 minutit tuleb, tuleb sellele mängule juurde, kui Rasmus Saar. Pavel Marini nina eest palli nurgalöögiks taaskord väga osava taklamisega lükkab. Ei ole Kaljul need kodumängud tänavu sujunud. Seni on kokku teenitud 36 punkti selle, selle hooaja jooksul. Kodus on neist teenitud vaid 14 ja kui nüüd tänane mäng lõpeb, siis, siis on Kalju saldo kodu väljakul tänavu 4 võitu, 2 viiki ja 5 kaotust, mis on Kalju mastaabiga meeskonnaks selgelt liiga palju ja nüüd paneb Giannis Civelekidis senderdusele küll pea vahele, aga, aga paneb pea vahele, ongi see, milleks see jääb, löögiks seda nimetada, noh, pall sisulist põrkast siia kiidi selle vastu pead ja sealt lapale kätte vahele. Nii et põhimõtteliselt teise poole võibolla ärevaim moment Kuressaare väraval, aga seegi ei ole midagi, midagi erilist. Samal ajal Nõmme Kalju fännid ka ilmselt veidi sarkastiliselt laulavad, et Kalju on ju super. Kui me vaatame tabloole, siis seda see kindlasti ei ole. Vähemalt tänase mängu põhjal. Kui just enne tänast mängu või enne siis, noh, võime ka võtta, et enne eelmist voorule vaadjaga just tundus, et Kalju hakkab sel hooajal oma vormi leidma. Selleks on mõistagi väga hilja nüüd, aga, aga et Kalju on tasapisi oma rütmi taas leidmas, naasmas selle vana Kalju juurde, kes nad... Varasematel aastatel olnud on, kui nüüd Karl Mööl rakast ja võidab Kuressaarele nurgalegi välja.
et Kalju on just kui jõudmas oma selle rütmi juurde, kus nad varasematel aastatel olnud on, siis tänane mäng teeb selle no, põhimõtteliselt täiesti maatasa, sest et sellisele meeskonnale nagu Kuressaare ei tohi Nõmme Kalju kaotada. Aga õnneks jalgpallisõprade, neutraalsete jalgpallisõprade õnneks arvab FC Kuressaare teisiti ja loob seda põnevust siia liigasse ikka juurde. Sel aastal on ju nüüd alistatud nii Flora kui ka, noh, üpris ütleme ära, et on alistatud ka Kalju. Siin ei ole enam midagi teha. Subotin ja veel müttab siin natukene Aviloviga, aga jah, jälle Ivan Jušin veab palli üles ja Ustal on ääre peal see pall olemas, aga tuuakse jälle tagasi ja väga lihtne sööduviga ja pall taas Kuressaarele kingitud. Aga Lipp suudab hoida palli väljakul ja nüüd saab Peeter Klein jooksu. Kas Lipp avaneb kasti või noh, hoiab Klein selle asja ära. Mäng on lõppenud. FC Kuressaare 3, Nõmme Kalju 0. Nõmme Kalju jätkab tabelis neljandal real. Endiselt ja see tulemus nende jaoks, siin ei ole sõnu vaja, see on katastroof ja FC Kuressaare jaoks mõistagi, no võime julgelt öelda, et hooaja üks parimaid tulemusi, arvestad seda, millise mänguga see 3-0 võit ka võeti, pandi oma paremus nad täielikult maksma ja kindlasti selle, ütleme siis, Flora alistamise kõrval üks tähtsamaid ja olulisemaid ja ilusamaid võite FC Kuressaarel sellel hooajal. Ärge teie kuskile kaduge, lähme püüame kinni ka mängijaid intervjuudeks, et need siis platsi äärest teieni tuua, nii et püsige lainel. Nõmme Kalju poolkaitsa Kaarel Usta, see vist rämmar ei olnud või mis? Ei, no, see tõesti ei olnud rämmar, ma ei tea, ma ei oska isegi öelda, see oli jube. Miks nii läks? Päriselt, ma ei olegi seletus, meil oli üleminekud täiesti jubedat täna, Kuressaare karistas kõvasti ära täna. Kas Kure suutis teid millegagi üllatada või mängisid nad sellist mängu, nagu te tegelikult ootasite, lihtsalt te ise olitegi nii kehvad? Või oli seal mingi selline nüants, mille poolest nad lihtsalt mängisidki teid üle täna? Ei, kõik oli teada, et nad panevadki täpselt sellist mängu, nagu nad tegidki, aga mängisid üle meid ikkagi. Kas pool ajal ei teinud treenerid mingisuguseid muudatusi, et teisel poole seda mängupilti parandada, sest esimene poole ei olnud ju... Esimese poole äärel oli seis 2-0 Kuressaare kasuks, et kas teisel poole ajal? Mida treenerid vaheajal riietusruumis rääkisid? No, räägiti nendest olukordest, millest tuli siis värava. Kuidas siit edasi minna? No, mis siin ikka, teed kõvasti treeni edasi ja järgmises mängus üritame paremini. Kas medaali lootus on läinud? Isiklikult arvan, et küll. Olgu, aitäh sulle. Edu.
Nii, ja kohe on siin kaameras ka natukene või noh, ikkagi oluliselt rõõmsama näoga FC Kuressaare ründaja Mattias Männilaan. Mattias, küsin suht sama küsimuse, mis Kaarlilt, aga teisest vaatenurgast natukene, et see vist oli rämmar. Oi, võib öelda küll, jah, et me saime enda initsiatiivi peale surutud ja panime Nõmme Kalju päris mitu korda eksima, et saime sealt enda nagu mängu tuhi peale. Et ja meie poolt võib küll olda, et päris rämmar oli. Kuidas te selleks mänguks üldse valmistusite? Kas see on lihtsalt selline viikingi tahtejõud või on siin mingisugused sellised tehnilised lahendused ka taga, mille poolest sa arvad, et te täna Kalju ikkagi üle mängisite? Eks see ole natuke seda natuke teist viikingi tahet kindlasti, aga ei, me usaldame ikkagi enda treeneri plaani. Me teeme niimoodi, nagu meil on seletatud seda treenide ajal. Ja teame, et Roman on ju tuttav Nõmme Kalju mänguga ja kindlasti mõni tiimikaaslane meil on ka seal varem mänginud. Et ma arvan, et seal tulebki, et me usaldame oma tiimikaaslasi ja treenerid. Teil meeskonnas ise kliima tundub väga hea olevat, et teil see koostöö sujub platsil nagu te loeksite üksteise mõtteid, et mis sa arvad, mis selle saladus on? Ma ei oska arvata, aga ma ütlen niimoodi, et viikingid. Eks siis täna me vist kuret üleminekumängu teile ei näe. Ei julge veel öelda, ei taha ära sunnuda, eks ole, aga ei, kindlasti me ei taha seda uuesti, ei taha jälle neid üleminekumänge mängida ja tahame ikka oma kuuendat kohta kätte saada, nagu on varem räägitud ja miks mitte ka kõrgemale võibolla. See ei ole teie esimene võit tiitli pretendendi üle sellel hooajal, et te olete ka Florat võitnud ühe korra, et mis sa arvad, et kuidas see nii on, et te suudate neid suuri ammustada ja üllatada niimoodi, sest et ütleme nii, et paperil te olete, ütleme otsi, nõrgem võistkond. Paperil võib nii mõndagi öelda, aga sel hetkel, kui see pall mängu pannakse, siis see on jalgpall, seal võib absoluutselt kõik juhtuda. Algu, aitäh sulle! Aitäh! Nii, sellised jutud siit Kadriorust, aga Premium Liiga nädalavahetus ei ole veel kaugeltki lõppenud. Homme on teie ees kohtumine Pärnust, kus kohtuvad Pärnu Vaprus ja Tallinna Flora valitsev Eesti meister. Nii et jälgige ka Eesti jalgpalli, jälgige välismaa jalgpalli, jälgige soccernet.ee ja kohtumiseni.
kas asi on kires? Absoluutselt. Adrenaliin. Süda kloppib. Asi on tõesti kires. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Ja Eesti võimas surve jätkub. Oi, milline võimalus! Kas saame veel? Ei, vastane peksab palli taas Audi. Palli võiks korrale okutab. Mis ta teeb seal? Sinov viskab ise kiire Audi. Eesti läheb taas. Mõõda parema tärn. Sinov saab palli tagasi. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Заканчиваем играть. Пойдемте. Toeta kohaliku jalgpalliklubi. Meie oleme teie lähedal üle terve Eesti. Ole osa sellest!